üks foto, kus ma ninaga ulatan pianino servani ja juba käed on klahvide peal, kuna mu kodus vanemad mõlemad, ema mängis klaverit, isa tegeles, oli tromboonimängija ja ansamblite juht, et siis mul kahjuks jäävad ära sellised toredad mõtted, nagu saada miilitsaks või korstnapühikaks või autojuhiks. Mind ikka tõmmas muusika kohe. Me rahvana järgmise 100 aasta pärast enam oleme siin veel olemas. Jääb järjest vähemaks. Kadedus ja agressiivsus. Ma olen seda juba teinud teatrivaldkonnas. Ma olen kahes etenduses ka mänginud. Võiks ikkagi edasi õppima minna. Ja siin lisada, ütleme, ei pea olemagi see võib-olla alati, siis see kõrgkool ka kutseharidus on väga asjalik asi ja korraliku kutseharidusega inimesel leidub alati tööd. Viimastel aegadel on see tõesti olemas. Ma olen mitmele oma sõbrale kikkinud Sven Kullerkupu raamatu Piano Pianissimo. Sven Kullerkup on suurepärane pianist nii klassika kui jazzi osas, aga et ta nii hea sõnaga kirjamees on, seda ei oleks osanud keegi oodata. Ta sai ka üle-eelmise aasta Loomingu aasta preemia debüüdi eest.